Исакьаз свас гъун. Гила Ибрагьим яшар пара авай кьуьзуь кас тир. Адан вири крара Реббидин хийир-дуьа авай. Са юкъуз Ибрагьима вичин кӀвалахар кьиле тухузвай чӀехи лукӀраз лагьана: Зи ятурдихъ гъил кутуна Реббидал, цавунни чилин Аллагьдал кьин яхъ. Исакьаз папвиле къенанви руш къачудач лагьана кьин яхъ заз. Вуна зи багърийрин кьилив фена, гьанай зи хциз свас къачу. ЛукӀра хабар кьуна: Рушаз захъ галаз къвез кӀан тахьайтӀа, Исакь ви уьлкведиз рахкурдани? Садрани зи хва аниз рахкурмир. Аллагьди вичи вуна зи хциз свас хкун патал вичин малаик ракъурда. Дишегьлидиз вахъ галаз къвез кӀан тахьайтӀа, вун кьунвай кьинекай азад я. Амма зи хва аниз рахкурмир. ЛукӀра адет тирвал вичин агъадин ятурдихъ гъил кутуна кьин кьуна. Ахпа лукӀра вичин агъадин 10 лавардал хъсан савкьватар эцигна, Ибрагьиман мукьвад тир Нахар авай шегьердиз рекье гьатна. Агакьиз тӀимил амаз, ада шегьердин къерехда булахдин патарив лаварар ял ягъин патал ахъайна. Им дишегьлияр цел къведай нянин бере тир. Ахпа ада дуьа авуна: Я Ребби, зи агъа Ибрагьиман Аллагь, къе заз агалкьунар це, зи агъадизни жуван регьим ая. Ингье, зун шегьерэгьлийрин рушар чал къвезвай булахдин патав акъвазнава. Квар къуьнелай авуда зун цик къарих я лагьайла за рушаз, ада заз: Вуна хъухъ, за ви лаваризни яд гуда, жаваб гайитӀа, вуна Исакьаз папвиле хкягънавай дишегьли им я лагьай чӀал я. Вуна зи агъадиз гьа идалди регьим авурди заз чир жеда. Адан гаф сиве амаз, Ибрагьиман стхадин хва Бетуилан руш Рефикъа къуьнел квар алаз атана акъатна. Ам гъуьлуьз тефенвай пара иер руш тир. Вичин квар цив ацӀурна, ам элкъвена хъфизвай. ЛукӀра тадиз адан вилик фена лагьана: Заз ви кварцяй са тӀимил яд це ман. Руша фад квар къуьнелай авудна, адаз яд гана, гуьгъуьнлай руша лагьана: За ви лаваризни тухдалди хъвадай яд гъида. Рефикъади звериз-звериз адан вири лавариз тухдалди хъвадай яд гъана. ЛукӀра кисна руш вилив хуьзвай. Ам Реббиди вичин рекьиз хийир-дуьа авунватӀа лугьуз гъавурда акьаз алахъзавай. Лаварар хъвана тух хьайила, ада рушаз нерик кутадай къизилдин сиргъани кьве цам гана жузуна: Лагь кван, вун нин руш я? Ви бубадин кӀвале йифдай чка жедани? Зун Нахаран хва Бетуилан руш я. Чаз йиф акъуддай чка ава. КӀанзамаз кьван самар, емни авазва. ЛукӀра юкь агъузна Аллагьдиз икрамна лагьана: Шукур хьурай Реббидиз, зи агъа Ибрагьиман Аллагьдиз, ада ам вичин регьимдикай хкуднач, зун дуьз зи агъадин стхадин кӀвализ гъана. Ахпа руша зверна виридакай дидедин кӀвале ихтилатна. Адан стха Лабана вахахъ квай къизилар акурла, рекьин мугьманди адахъ галаз квекай гафнатӀа ван атайла, ада булах галайнихъ тади къачуна. Ам булахдал вичин лаварихъ галаз аламай Ибрагьиман лукӀран патав атана. Ша, чаз илиф, Реббидин хийир-дуьа авурди. Вун вучиз инал акъвазнава? За кӀвале гьазурвилерни акуна, лаварар патал чкани гьазурнава, лагьана Лабана. Ибрагьиман лукӀ кӀвализ гьахьна. Пар алудна лавариз самарни ем гъана. Мугьмандизни адахъ галай ксариз кӀвачер чуьхуьдай яд гъана. Ахпа адан вилик тӀуьнар эцигна, амма ада лагьана: Зун иниз вучиз тагурнатӀа ихтилат тавунмаз, за затӀни недач. Лагь, ванарна Лабана. Зун Ибрагьиман лукӀ я. Реббиди за хавилелди адаз хийир-дуьа авуна. Адакай девлет авайди хьана. Гзаф лапагар, малар, гимиш, къизил, лукӀар, къаравушар, лаварарни ламар ганва адаз. Адан паб Саради кьуьзуь кьиляй зи агъадиз хва хана. Ада вичиз авай вири гьадаз гана. Вичин хциз пабвиле къенанви руш къачумир. Амма фена адаз зи мукьвабурукай паб гваз хъша, лагьана агъади зав кьин кьаз туна. За иесидивай хабар кьурла хьи, бес руш захъ галаз татайтӀа вучин? Ада заз жаваб гана: Реббиди вичин малаик вахъ галаз ракъурда. Ви рекьиз агалкьунар гуда хьи, вавай зи хциз свас гъиз жедайвал. Кар я, абуру ваз руш тагайтӀа, вун кьунвай кьинекай азад я. Къе зун булахдив агакьайла, за зи агъа Ибрагьиман Раббидивай агалкьун тӀалабна. Гваз хутахна кӀанзавай руш зи вилик акъуднайтӀа лугьуз, за Раббидиз минетзавай. За жуван рикӀе дуьа авуна куьтягьнавачир хьи, рефикъади къуьнел квар алаз булахдал эвичӀна яд ацӀурна. Гила гаф куьд я. Куьн рази яни тушни? Лагь, заз вуч авуна кӀандатӀа чир хьурай. Им Раббидин гъилевай кӀвалах я, чавай я ун, я ваъ лугьуз жедач. Ингье, рефикъа ви вилик гала, ам жувахъ галаз твах. Раббидиз кӀан хьайивал, адакай ви агъадин хциз паб хьурай. И гафар ван хьайи лукӀра чилел кьван Раббидиз икрамна. Ахпа ада пекер къизилдинни гимишдин безекарни акъудна рефикъадиз гана. ГьакӀни ада стхадизни дидедиз багьа бахшандар авуна. Ахпа абуру вирида тӀуьна хъвана, йифиз амукьна. Пакамахъ Ибрагьиман лукӀра лагьана: Зун ахъая, заз жуван агъадин кьилив хъфиз кӀанзава. Ам зи агъа я. Рушан стхадини дидеди руш са 10 юкъуз кьванни чпин кӀвале амукьрай, ахпа хъваш лагьана. ЛукӀраз лагьайтӀа, гежар тавуна вичин агъадин кьилив хъфиз кӀанзавай. Гьавиляй абуру эверна рефикъадивай жузуна: Вун и касдихъ галаз фидани? Фида, лагьана руша разивал гана. Ахпа абуру рекье гьатун патал гьазурвилер акуна. Рефикъани адаз некедин диде Ибрагьиман ксарихъ галаз рекье твадайла, абуру чпин рушаз ихьтин гафарив рухсатар гана: Ви веледрин кьадар, чан вах, агъзуррин агъзурар хьурай. Абуру ви душмандин кӀвалериз сагьибвалрай. Гьа икӀ абур лаварал акъахна, Къенандиз рекье гьатна. Исакьни Негевдай хтанвай. Садра ам нянихъ веревирд авун патал чуьлдиз экъечӀна. Адаз мукьвал жезвай лаваррин карван акуна. Рефикъадизни Исакь акуна. Ада лукӀравай жузуна: Чуьлда авай а чи вилик акъатнавай кас вуж я? Ам зи агъа я. И чӀавуз Рефикъади шаршав кьуна вичихъ калчукна. Атана агакьайла, лукӀра Исакьаз вичи авур вири затӀарикай рахана. Исакьа Рефикъа вичин диде Сарадин алачухдихъ тухвана. Рефикъадикай адан паб хьана. Адаз ам кӀани хьана, гьа икӀ диде кьейидалай кьулухъ ада чӀугвазвай къам секин хьана. Ибрагьима вичиз Къетура тӀвар алай маса паб къачуна. Ада Ибрагьимаз ругуд хва хана. Вичихъ вуч аватӀани Ибрагьима Исакьаз туна. Вичел чан аламаз ада Гьагаранни Къетуради хьайи рухваяр захавилелди паяр гана Исакьакай яргъаз, Къенандин рагъ экъечӀдай патан чилерал акъудна. Ибрагьим 175 йисуз тухдалди уьмуьрна дуьньядилай фена. Исакьани Исмаила ам чпин диде Сарадин патав кучукна.